Leai se ua iloa lou finagalo le Alii. O ai se ua pule faatasi, faatasi ma oe. Na e foai mai, na e faia mea uma, o oe o le iuga. Ia viia oe, e faavavau. O te vivii ia te oe, auā na e fai au. E matautia ma ofo tele ai. O mea uma na e fai, o mea mamana ia. Ua ou iloa, ua ou iloa. O lou tino atoa, lou ola atoa mo oe. O le taulaga ola, paia malie i ou luma. Liliuina lou loto i lou finagalo, lou Atua. O mea ua lelei. Male malie, male asoasoa. Ou te vivii ia te oe, auā na e fai au. E matautia, e Viia le Atua, faatalofa atu i le paia ma le mamalu o si tatou atunuu i lenei foi itula i le alofa ma le agalelei o le tatou Atua, le Atua o Isaraelu, le Atua o Aperamo, Isaako ma Iakopo, Iesu Keriso le Nasareta, o ia na maliu mo i tatou uma, o le Atua lena ou te faatalofa atu ai i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu i susuga i faafeagaiga, o latou faletua ma tausi, e gata foi lea, ia o a outou susuga, o outou o lo o faapea ona mafuta mai lenei itula i totonu o outou maota ma laoa, nisi o aiga, le au uso i luga o vaa, faatalofa atu ia te outou, malo le tau uso, ia po o fea foi ia mo le au uso foi na malaga mai nei i Niu Sila, galuega faavaitaimi, ia faatalofa atu ia te outou, a le toatele o outou o lo o faapea ona mafuta mai i totonu o aiga, ia ma latou foi o faaaogaina foi ia televise, ia e kiina ai le tatou polokalame, aua ne i galo mo i latou ia e uma o lea e record a tatou polokalame, e uma ona tuu lelei i luga o le YouTube, ia mo i latou foi e faapea ona faaaogaina le TV, ia o le taumafai lava ina ia mafai ona oo atu le upu ia i totonu o lou maota ma lou laoa, faafaigofie mo oe. Faafetai i le Atua, ia mo le tenikolosi ua tatou maua i lenei taimi, ia na ona ou nofonofo mai lava i luga o lou moega, ma e matamata mai lau telefoni, tusitusi mai au note, ia o lea ou te talatalanoa atu i nei, faafetai i le Atua mo avanoa, aemaise foi ia tatou faaaoga tatau ia lenei mea o le tenikolosi ua tatou maua i lenei taimi, ia e faapea ona tatou aoaoina ai le upu a le Atua. Ia, Viia le Atua, tatou tatalo i lenei afiafi. Le Atua le matou Tama, faafetai i lou alofa ma lou agalelei. Taitai mai lo matou soifua ma lo matou ola i lenei afiafi, matou te mafuta ai ma lau fanau. Talatalanoa i lau upu Tama, tatalo i lou Agaga Paia se i e tatala o latou mata faaleagaga, se i afio ifo le Agaga, ia maua i latou le Agaga i ai le faaliga, le Agaga i ai le poto ma le malamalama, ina ia o latou iloa ma o latou lagona lau afio, a o talatalanoa i lau upu lenei afiafi. Faailoa ia lou, a, lau, a, lau afioga Tama ia te i latou, mo au nei, aumaia upu e faigofie ona malamalama ai lau fanau. Faataitaiga aemaise le gagana Tama faigofie ia mafai ona malamalama ai Tama i o matou tagata. Faafoi le viiga i lau afio ona o le suafa o Iesu ua ole ma valaau atu ai nei. Amene ma amene. Haleluia! Ia, ou te iloa na ua e sauni mai foi lau peni ma lau api a. O le mea lenei tatou alii sole ga o ngā a. Viia le Atua a, a, a oo ina tatou a fai atu na aoaoga, ou te faamalosia outou, koe o koe faitau uma lava tatou tusi ia e avatu a, aemaise lava ona, aemaise lava ona o lea ua ou talanoa i mataupu nei, ona o le taimi, o le mea lena ua ala ai ona ou tago oko mai na o fuaiupu o la e faatatau i ai le mataupu, ae ou te faamalosia lava tatou e o e matua faitau atoa le tusi, ia po o le a foi le mataupu, se fuaiupu na ou otoina mai, alu e faitau po o le a le mea la i luga koe faalogologo e tago e faitau, po o sao lona aumaiga, ia aua ne i, you know what I mean, ou te faamalosia ai tatou aua o, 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 le, o le mea lena na ala ai fai mai le tatou Tusi Paia e sili le Ekalesia i Perea, a, e le gata ina faalogo ia Paulo, ae toe o toe suesue pe sao mea la e talanoa mai Paulo. Mea foi lena ou te fai atu ai, o suesue tou Tusi Paia. Faitau outou Tusi Paia. Amen. Aua le tau na ona faalogologo aua o le toatele ia. Ou te iloa, toatele o tatou, ua tatou faamoemoe i faifeau ma tagata e faitauina, e, e aoaoina le Tusi Paia, e aoao le Tusi Paia ia tatou. Te, tou te iloa o le mea pito i sili lena ona dangerous. O le, o le mea pito i sili lena, ona toatele tagata ua faaseseina ai, ona ua faamoemoe tele latou i le tagata o la e aoaoina le Tusi Paia e, e faamatala atu ia latou. Ae le o latou e o e suesue. Amen. O le mea pito i sili ona afaina ai le tagata faatau taavale, ona ua alu i o tago tuu le avanoa e tago ai le tagata la e ona le taavale e faamatala atu ia ia, le taavale. Ae le alu gaia e suesue, muamua pe lelei le taavale pe le lelei. O a uma la tala e fai atu ai le tagata lea e faatau taavale, ma talitonu ai le tagata lea la faataua, ave loa la i o lana 10,000 faatau ai le taavale, ae aumai le taavale leaga. Amen. Ae le iloa, ona o le, o le matafaioi a le tagata lea e faatau le taavale, e i ai lau aiatatau e te alu ai oe e suesue po o lelei le taavale, pe fia le value o le taavale, e sefe lau tupe e uma ifoga, pe na o sina 2,000 e te faalua i lena taavale. Amen. A o le taimi e te tuua ai le avanoa i le faatau taavale e tago e kope oe, e uma ifoga ua tele. O se a? O la ua tago faamatala mai itu foi e, e, e a foi no, itu lelei. Ae le faamatalaina mai ia oe itu le lelei. Ona foi o la e taumafai e faatau. Amen. E faapena foi la le Tusi Paia. A oo foi nei ina faamatala le Tusi Paia, o le tele o taimi, ua tatou faamoemoe tele foi, ua tou faamoemoe tele foi mai foi ia te au Kevin, faamatala mai le mea lea, faamatala mai. A mea le faitau e foi a outou Tusi Paia, ina ia aua ne i taitaiseseina outou. O le mea lena lea ou te taumafai e tulituli atu. Aua ne i taitaiseseina outou, ona o se mea ou te aoaoina. Afai ou te aoaoina ae te faitau atuga e le o tusa ai ma lau faitau, ona e fesili mai laia, ia pe te faitau atu foi e le o ogatusa, aua la e te talitonu ai. Aua o le mea lena lea ou te fai atu ai, ona e mafua foi ona ou talanoa atu faapenei, e le gata e laveaia oe, ae mama ai foi lou tagata i luma o le Atua. Amen. Amen. O lea ua oo le tatou talatalanoa i, i nisi o mataupu i end times, ia po o mataupu i tusi a le Faaaliga. Amen. O le toatele i o tatou, tatou te talitonu, fai mai o le tusi a Faaaliga, o le tusi pito i sili lea ona faigata i le faitau a tagata. Amen. Haleluia. Tako e vaku le, le mau le luga i. Tatou o le tusi a Faaaliga i le amataga, fai mai, Amuia le faitau, atoa ma e faalogologo i upu o lenei valoaga, ma tausi i mea ua tusia ai, auā ua latalata ona po. Pau lea o le tusi i totonu o le Tusi Paia atoa, pau lava lea o le tusi i totonu o le Tusi Paia o la e i ai le faamanuiaga lea. Amuia le suesue, le gata la i lea o suesue, ma le faalogologo i upu o lenei valoaga, ma tausi i mea ua tusia ai. Amen. Pau lava lea o le tusi i totonu o le Tusi Paia o la e faamanuia i le tagata e na te a, le gata o le tagata lea e faalogo, outou ia tou te faalogologo mai, lea la e tou te manuia, aua o lea ua amata ona tatou vaai i mea lilo i totonu o le Tusi Faaaliga. Amen. Pei ona ou fai atu, o lea o le a tuu atu le tou assignment, lea o le a avatu le tatou assignment foi lele e amata ai, a, ia ae faaiu la, lea o le a tatou talatalanoa i mataupu i lenei afiafi, ae i outou o e faitau uma le tusi, mai lava le tusi muamua a Faaaliga, se i tau atu mataupu e 22, o e faitau uma e outou ai i le tou taimi, tou a taimi, a, ona ou sau laia e tatou talatalanoa atu i tatou aoaoga, a la ua i ai lou malamalamaaga. Amen. La ua, la ua i ai le background foi lele ua amata ona e malamalama. A, ou te fai atu o se tasi o tusi e, e i ai lona auala e te suesueina ai, a, o le, o le, o, o a foi. Pei ona ou fai atu, a e tago e suesue le tusi a Faaaliga i le, i le auala lea, o le a faigofie foi ona e malamalama. Lea la ou taua atu ia outou le auala e faigofie ai ona e faitaua le tusi a Faaaliga. I le fuaiupu e 19, fai mai, ia e tusi i mea na e iloa, mea muamua e te vaai o le mea le, o le tu o le tusi a Faaaliga, o mea na iloa, ma mea o i ai nei, atoa ma mea e tutupu amuli. Mea ia e tolu e te tilotilo i ai, manaia le faa-Peretania, a. I totonu o le tusi a, o le faigofie o le tusi a Faaaliga pe a tago nei e, e, e vaevae le, le a foi le tusi. A lea ua ou avatua ia te outou taiala, o tua o le tusi a Faaaliga, e tou te faitau, a, e tou te o e, e faitau, a la ua i totonu o lou, o, foi, la you know, at the back of your head foi lea, la ua i ai ia le mafaufau lea mai. Write down what you have seen, both the things that are now happening and the things that will happen. Amen. O totonu la o le tusi a Faaaliga, ua i ai mea ua uma na tutupu, a i ai foi mea o le a tutupu. E i ai mea o le tusi a Faaaliga ua uma na tutupu. Amen. A i ai foi mea o le a tutupu. Ae o le, o, o lou vaevaeina po o lou taumafai e aoaoina le tusi a Faaaliga, ia, e, a, toatele nisi o lau te iloa toatele nisi o auauna a le Atua la e aoaoina e latou verse by verse ia ma faasolo foi mataupu which is really nice. Amen. A o lou vaevaeina ia ma lou faaaogaina o aoaoga, ou te aumaia mataupu po o mataupu tāua la i totonu, tāua uma, a o mataupu ou te iloa e au e tāua le tatou savaliga faaleagaga i le taimi lenei, ma nisi o fesili e, e ao ona tali, pei la o le, o le, o le tasi pei na ou ola mai au ia pei ona ou fai atu, o lea ou te le i, sa ou le iloa, po o fea le mea e gata ai le, po o le a le uiga o le malie o Iesu, o le a foi le uiga o le faamagaloina o agasala. Ia nga mea foi mea ua faamagalo agasala ae toe tu foi i luma o le faamasinoga i le taimi e toe a, aua o la e fai mai e leai se isi e atoatoa a. A o le afiafi lenei, o lea la ua alu ai ou te toe faamautuina le mea na faaiu ai le tatou aoaoga i le, i le a foi, i le nofoa faamasino sinasina. Lea na tatou talanoa i le aso Tofi o le vaiaso lea na tea nei, ona o lo o i ai se vaega i pea aua e moi lava na tatou talanoa ai, a o lo o i ai lava le avanoa e ono e ono masalosalo ai se tagata pe sao pe le sao, right? O le afiafi lenei, o lea la tatou o loa e vili loa i ai screw i le taimi nei, faamautu ai loa i ina a. Ona i ai nisi o vaega o i totonu o le tusi le, i totonu o le o le mataupu lea, e ao ona faamautu mo lou silafia ia le aoaoga lea na ou faia i le Aso Tofi lea na tea nei, ona o le tatou taimi a. A o le afiafi lenei, o le a tatou talanoa e pei ona ou taua, o le, o le faamasinoga o le nofoa sinasina lea na ou talanoa ai, e le faamasinoina ai i latou o ia iā Keriso. O le afiafi la lenei, lea o le a tatou o i tua e faama, a, e faamautu mai le la foi, ia le, ia, ia le vaega na, ia ma tatou talatalanoa ai foi la ia lenei afiafi. I tua i le Tusi a Faaaliga, lona mataupu e 20. Amen. Hallelujah. Ia, la koe alu koe back up ma le mea na tatou talanoa i le vaiaso lea na tea nei ina ia tau i ai sinou malamalamaaga a lau faafaigofieina. O le, na ou talanoa muamua lava i le, i le siitiaga. A, o le siitiaga, e uma ou toe talanoa i se taimi o le afiafi lenei, o te toe pai lava i ai ona e tāua tele mo le tatou silafia. A o le vaega lea la ua alu e vane atu i le afiafi nei, o le nofoa faamasino lea i tua, lea e le faamasinoina ai oe ma a'u lea e taliaina Iesu ma ola faapaiaina. Amen. Lea la tatou o i le afiafi nei e vage muamua le itu na, tatou o mai e loa tatou o i le manuia ua uma ona saunia Iesu mo oe. Amen. Is that nice? Amen. So, i tua o le tusi lea, tatou toe vaai le vaega lea na tatou faaiu o le vaiaso lea na tea nei, fai mai. Fai mai le Afioga Paia a le Atua, Na ou iloa foi le nofoalii tele e sinasina ma le o tiʻetiʻe ai. Ua sosola ese le lalolagi ma le lagi i ona luma, e le iloa foi se mea e tu ai i lāua. O i le fuaiupu lea, pei ona ou fai atu, o le faamasinoga lea, o le faamasinoga lea ina ua uma le 1000 tausaga o le mileniuma. Amen. Ia lau toe se koe alu kasi a, le koe solomuli kasi ai koe koe fa koe faamanino, okay? Muamua lava le event lea na ou taua o le aveesea o le ekalesia po o le siitiaga. Rapture, a, la e talanoa ai le Ioane 14, le muamua Korinito 15, ia ma le muamua Tesalonia e 4. A, mataupu na la, la e taua ai, la e talanoa le siitiaga, la e talanoa foi mai o le siitiaga, fai mai e pei o le sau o le gaoi. E le iloa le, le taimi e tupu ai. E, e kake o i le afiafi nei, le, le afo, i le itu lena. Fai mai e pei o le sau o le gaoi. A, ae o le, o le sau lea e sau ai Iesu i i, lea la sau e faa, ina ua uma le 7 tausaga, e ese la tatou o i luma le mataupu lea. E 19. Amen. Fai mai, fai mai le fuaiupu e 11, Na ou iloa atu le lagi ua avanoa faauta foi, o le sauga la lea a Iesu, o lea ua sau, ua uma le 7 tausaga, lea ua sau Iesu i ifo mai, Na ou iloa atu le lagi ua avanoa faauta foi, o le solofanua sinasina, o le tietie ai foi ua igoa ia o le faamaoni ma le moni, o le amiotonu foi na te faamasino ai ma tau ai le taua. Ua pei o le mumu o le afi ona fofoga, ua i lona ao foi a palealii e tele, ua iā te ia le suafa ua tusia e le iloa e se tasi ua na, ua na o ia lava. Ua ofu foi o ia i le ofu, ua fufui i le toto, ua faasuafaina o ia o le lokou o le Atua. O a'u foi o i le lagi, o au foi o i le lagi, ua mulimuli atu ai, ua mulimuli atu iā te ia i luga o solofanua sinasina, ua oofu i latou i le ie vavae sinasina ma le mamā. Ua alu atu foi le pelu ma ai nai lona fofoga, ina ia taia ai e, a, e ia o nuu, ia taia haʻi e ia o nuu, e pule foi o ia iā te i latou i le toʻotoʻo ua mea. E soli foi e ia le soligavine o le toasā mamafa o le Atua, e ona le malosi uma lava. Ua iā te ia foi le suafa ua tusia i lona ofu ma lona vae, o le tupu o tupu ma le alii o alii. Na ou iloa foi le tasi agelu ua tu i le lā, ua alaga foi o ia ma le leo tele, ua faapea atu i manu uma e felelei i le, i le, i le, i le taulotoaiga o le lagi, o omai ia, inā outou faapotopoto ane i le faiga ai a le Atua Silisili. Amen. So, o i lea e faamatala ai le sauga lena o Iesu. Le sau la lea o Iesu lea ua sau ai loa e, e i nei le lalolagi, ma sau ai loa e nofo tupu mo le 1000 tausaga. A, lea la e sau ai ma le pelu i lona fofoga, amen, fai mai ua faapotopoto uma ai autau, a, i ngai, i Amaketo, a, le kaua foi lele Armageddon. Ia, a, le, le, le a talanoa ai le Tusi Paia, o nā la ua faapotopoto uma i nā o le tasi o fanua, I think i le itu i North, i nā Isaraelu na i ai le, i, i le vaega lea. Tusa o lea ua o atu autau ia, a. O lea ua o atu autau ia o atu e faasagatau i le, i, i, iā Isaraelu, a. Pe lea ua o atu o le a fai le kaua. Ae pei se auala foi lele na fai e le Atua, tusa o pei o i lea la a maua taitaia uma ai, aua o lea ua, ua potopoto uma mai le mea e tasi. A. Ae sau ai loa mai. O lea la e sau Iesu, le sauga lea e sau Iesu, a, o, o, o sauga Iesu lea ae, ae, ae foi no, faamasino ia, ia, ia autau nei. A, uma na fai le faamasinoga lena. A, oi, po ua sau, le sau ai tau le tau a le pelu o lona fofoga. Amen. Toe tutū mai ai loa laia ma tagata ia sa faapea ona i totonu o le 7 tausaga o, o puapuaga. A, ua toe tutū mai la tagata na, o tagata la ia sa aveesea o latou ulu. Amen. Lea la tatou faitau atu ai i fai mai le fuaiupu e 4, Na ou iloa foi le nofoalii ma ua latou tietie ai, ua tuuina atu foi le faamasinoga ia te i latou, na ou iloa foi agaga o e ua vavaeeseina o latou ulu, ona o le mau iā Iesu ma le Afioga a le Atua, o e na lē ifo i le manu feai po o lona a faatagata, na lē talia foi le faailoga i o latou muaulu po o latou lima, ua latou ola foi, ma ua fai ma tupu faatasi ma Keriso i tausaga e afe. O tagata la ia, le sa lē o i le siitiaga, amen, a outou o nei suesue le Tusi Paia, i totonu o mataupu muamua le Tusi Paia 1, 2, 3, o gagana gata ai le na e taua ai loa le, le, le upu Ekalesia. Amen. Faatoa toe taua le upu Ekalesia i le mataupu 22 o le Faaaliga. A o taimi uma na tutupu ai faafitauli po o taimi faigata, po o le 7 tausaga o sauaga po o puapuaga tetele i totonu o le 7 tausaga, e le o taua ai le upu Ekalesia. Aisea? Ona ua uma ona aveesea le Ekalesia i le siitiaga. Amen. A o le taimi lena, ua sauaina ai loa la o i latou o e e le i o i le, i le siitiaga. Lea la na vavaeeseina o latou ulu, lea e talanoa i le upu e fa, o vaega la ia faatoa toe tutū mai i le taimi e sau ai Iesu, ma latou nonofo tupu loa i totonu o le mileniuma, ia po o le 1000 tausaga i le lalolagi lenei. A, i totonu la i totonu o le 1000 tausaga lena, o le maea o le 1000 tausaga, lea loa e talanoa ai le fuaiupu e 5 fai mai, a o e totoe, o e ua oti, E le i toe ola i latou seia atoa ia tausaga e afe, o le ulua'i toetū lenā. O tagata ia le talanoa ai i tagata o la e oti faaleagaga, tagata latou te le i taliaina Iesu. Amen. Lea loa la la tatou o tatou te toe talanoa, ma ua avatua loa le pine faamautū ai ia te outou i le afiafi lenei, tagata nei le talanoa i o tagata o la e oti, tagata e le i taliaina Iesu, na o latou e tutū i le faamasinoga lea, le faamasinoga sinasina. Tatou omai loa i le faamasinoga, fai mai, na ou iloa foi le nofoalii tele e sinasina ma le o tietie ai, ua sosola ese le lalolagi ma le lagi i ona luma, e le iloa foi se mea e tu ai i laua. Fai mai loa le fuaiupu e 12, na ou iloa foi o e na oti, o tagatanuu atoa ma alii, o tutū i luma o le Atua, ona fofola lea o tusi. Ua fofola foi ma le tasi tusi, o le tusi lea o le ola, ona faamasinoina ai lea o e na oti i mea uma ua tusia i tusi e tusa ma a latou amio. O mea uma na tusia i tusi. Lea na tatou talanoa i le Aso Tofi lea na tea nei, se i uma ou te toe alu foi e toe faamataali mai le afiafi lenei, po o a tusi ia e talanoa le Tusi Paia. Ona e fai mai le tala a fetalaiga a Iesu, o upu faatauvaa uma e tou te tautatala ai. Amen. Fai mai e faamasinoina ai outou. O i, e i ai upu, o au upu uma ma au tala ma mea o lena e te faia, o la e faamaumau uma, e fai ma pine faamau o le faamasinoga lea. Amen. Fai mai le tala a Iesu, e leai se mea lilo e le faailoaina. Amen. O mea uma lava na natia, e faailoa uma le aso lea, e pei lava o le aka foi na kifaga e ala i luga e kako makamaka ai, ia whako, a, a, manatua foi le tala a le Tusi Paia, fai mai o tausaga e afe e tutusa ma le aso e tasi i luma o le Atua. Amen. Atonu ua na ua, ua ova le 60 au tausaga, ae sa i ai le agasala na e faia po o sau agasala na e faia i le 17 ou tausaga, ia te oe i le taimi nei, oh, ua leva, ua galo ia te oe lena agasala. Aua ne i galo ia te oe, o le afe tausaga i luma o le Atua, e pei lava o le tasi le aso. Tusa e pei lava le agasala na e fai i le 17 ou tausaga, na ua 65 ou tausaga i le taimi nei, lau, lau agasala na fai i le 17 ou tausaga, e pei lava na faatoa tupu nei ai i luma o le Atua. Ioe, ona foi o, o, o a foi, o foi mai, o, o, o tausaga e afe pei o le aso e tasi. Tusa la, o, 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 o tatou galuega uma ma mea lilo uma, e iloa uma ai i le aso lea. Amen. Ae o le fuaiupu lea ou te manao e faapupula ia te oe, ou te manao e faailoa ia te oe, o lea e i ai ituaiga tagata ia pei ou te faamautuina i le afiafi lenei, o le faamasinoga lea ua uma ona laveaia mai ai oe ma au e Iesu. Le faamasinoga lea, ona e leai ma se isi e sao i le faamasinoga lea. Amen. E lau tau avatu le mea lea le, le i totonu o le fuaiupu lea, e tau atu ia te oe, ua uma ona laveia oe. Amen. Fai mai le tala a le fuaiupu lea 13, ua avae foi e le sami, manatua o le sami, he na oti sa i ai. Ua avae foi e le oti ma Seoli e na oti sa i ai. E taitasi foi o i latou ma faamasinoina e tusa ma a latou amio. Amen. O nofoaga ia o lē taua, fai mai ua aumai tagata sa i totonu o le sami o e na feoti ai. O totonu foi o tagata la e oti faaleagaga. O le oti lea e talanoa i i, afai o lea e te maimoa mai te le i taliaina Iesu e avea ma Alii ma Faaola, o la la i ai oe ia oti. Um, se i toe faamatalaina i se auala faigofie. Afai te le i taliaina Iesu, o oe la i totonu o oti, even though o la e te ola. O la i totonu oe i le, i le, i le a foi, ia oti. Manatua foi pe o le, pe, pe o le faataitaiga o Iesu. O Iesu, o ia la i le, la, la foi, faamatala Tusi Paia o tatou, we are in Christ. Tusa o lea tatou te feola, a la i totonu tatou o Keriso. In the spiritual realm, o la i totonu tatou ia Keriso. Amen. I le, i le, i le, i le itu foi i le agaga, afai o lea te ola i le olaga lenei, ae te le i taliaina Iesu, o la foi i totonu oe ia oti. O tou manatua le tala a le Tusi Paia la e talanoa i totonu o le Tusi Faaaliga e ono. Let's go there. Faaaliga e ono. Tau e avatu ia e malamalama. Le Faaaliga e ono, le fuaiupu e valu. Fai mai, ona ou vaaia lea, fuaiupu e valu na, fai mai, ona ou vaaia lea faauta o le solofanua samasama ma le tietie ai, o lona igoa o le oti. O la e i ai le, it's like pei o se, e le gata o le nofoaga, ae pei se tagata. If I will use the word tagata, ah, pe faataitaiga o Iesu, o ia o le tagata, a o la e i ai i totonu tatou. Amen. Lau avatua se ata faataitai, e pei o se hotel, o la e nonofo ai i totonu tatou, we are in Christ. Amen. Pei e faapena foi la oti. O oti e pei o se tagata, o, e, e pei o se nofoaga, o la e i ai i totonu tagata e le i feola faaleagaga. Amen. Le fai mai le tala Tusi Paia, na ou vaai lea faauta o le solofanua samasama ma le tietie ai, o lona igoa o le oti, ua mulimuli atu foi Seoli ia te ia. It sounds like they are place, but they also, they are spiritual being. Pei se, pei se nofoaga. Ah, ia, ua o le nofoaga, they are place. Pei la o tatou, o le tatou nofoaga, o la ua tatou iā Keriso. We are in Christ. O la ua i tai totonu tatou iā Keriso. Ah, ae o i la, tagata la ia, o lea e feola i le lalolagi, a la i totonu o oti. E mafai lava na e ola i le lalolagi, a la i totonu o oti. Mea lena e ala ai na talai le talalelei i tatou tagata a tatou la, tatou aiga la i totonu o la e feoti faaleagaga. O le mea lena e ala ai na talai Iesu ina ia o ese mai le oti i le ola. O mai i le mea o la i ai Iesu. Amen. O mai i, i le, i le ola iā Keriso. E o ese mai le nofoaga la sa i ai. Ah, fai mai, e faaigoaina e Paulo fai mai translate from darkness to light. A, aveese mai le pōuliuli i le malamalama. Tusa la ua fanau mai i le oti anai le ola. A, o tagata la ia po o le oti lea, po o tagata o le, le, le sa feola o la e le i taliaina Iesu, faaigoaina oti, ma tagata ua feoti o la ua i totonu o Seoli. Lea la tatou o e tatou talatalanoa ai, ae na ou tau faamaninoina atuga le vali atu le ata lea, e faatatau ia Seoli, tatou e foi tua tatou foi, le tatou fuaiupu lea faaaliga, e, e a foi, e, e a foi, e 20. Outou maitau mai totonu o le fuaiupu lea, e i ai le nofoaga na e taua mai na, e le i, e le i toe aumaia tagata la i ai i totonu e faamasino i le faamasinoga lea. Outou manatua, Amen. E le o taua mai ai totonu i le fuaiupu lea, e toe tutū mai ai pe omai tagata la i totonu o le parataiso. Amen. Tagata ia lea na maliliu o i le parataiso, lea na taua e, lea na fai mai Iesu, manatua foi le pagotā lea sa i luga o le, a, Luka e 23. A, lea sa i ai le pagotā lea sa i luga, fai mai le tala a Iesu, o le aso ta te faatasi ma oe i le parataiso. Amen. E, e te faitau atu i, e le o mai tagata na sa i totonu o le paradise o le faamasinoga lea. Why? Ona foi e le o le faamasinoga lea mo, e le, e leai se, e leai se faasala o iā Keriso. O i latou o e na talia Iesu, e le tutū i le faamasinoga lea. O le faamasinoga lea, mo i latou e le i taliaina Iesu ma le talalelei e faatatau iā Iesu. Amen. E le lavea la i i tagata ua taliaina Iesu e avea ma Alii ma Faaola. A i totonu i i le fuaiupu lea la tatou o e tatou talanoa e toe faamautū lelei le itu lena. A fai mai, fuaiupu e 10, fuaiupu e a foi, e 12 fai mai, Na ou iloa foi o e na oti, o tagatanuu atoa ma alii o tutū i luma o le Atua, ona fofola lea o tusi. O tagata i i, o i e tutū ai tupu o le lalolagi. Tagata ia sa nonofo i, tagata ia nonofo o latou o kupu, kupu tamaitai, o kupu alii, ia o le a lava le ituaiga kupu, o sao o aiga. Amen. Latou ia sa avea ma sao o aiga, pe na sao outou faaiuga na fai. Amen. Pe sa e pule ma le a? Sauā i le tou aiga, pe sa e pule ma le alofa. Amen. Pe na e pule e tusa ma le finagalo o le Atua. E tu ai foi i le tagata la i totonu o le Palemene. Amen. O le aufaipolokiki, o mea lilo uma lava e tutū i tagata latou te le i taliaina Iesu. Amen. Ma ola i le amiotonu. O tagata foi i, e kū ai foi i pule o falefaigaluega o le aufaipisinisi. Manatua fai mai le tala a le Tusi Paia, fai mai, He will catch the riches in their craftiness. A, i latou uiga faa, a foi no le mea, faapiopio, ia e maua uma ai e le Atua i le aso lea. O le aso la lea le faamasinoga lea, e le tutū ai tatou, pe le o aumaia pe le o i ai tagata ia e o i le parataiso. Tatou o muamua a, se i faamanino mai le mataupu lena a, pei ona ou fai atu, o le faamasinoga le, le i tua i le tusi a Faaaliga e 20, o le faamasinoga lena a le nofoa sinasina, o le faamasinoga mo i latou, latou te le i talia Iesu ma faatuatua, ia po o i latou foi fai mai o latou kerisiano ae le ola ai. Amen. Le au faafoliga o i tua foi na, le i ai le tala foi lele a Iesu fai mai e toatele fai mai i, i le aso lea i lou igoa, a, fai mai na matou papatiso, a, na matou tutuli temoni ma faamalolo mai i lou igoa, a, latou o e, so, o mo mea o kilisiano, na latou faia mea na i le igoa o le Atua, a, pe i le igoa o Iesu, ae mai Iesu ou te le iloa outou, e tutū foi la le aso lea. Mea na i ai so o se mea lava tatou te faia i le olaga, siaki o tatou loto, our motive, po o le a le uiga e tatou te faia ai. A, tou o le Luka, le a la tatou o e aumai muamua, e faamanino muamua. Luka o lona mataupu e 16. Amen. Fuaiupu 19. Fai mai, o le tasi tagata mauoa, o le tala o Iesu lea e faamatalaina le tala lea. E le o se faataoto le tala lea, aua e fai mai nisi, e i ai le talitonuga o nisi fai mai o le faataoto. E le o se faataoto. O la na taua e Iesu le igoa Lasalo ma le igoa Aperamo. They are real people, o tagata moi lava. Amen. So fai mai laia, o le tasi tagata mauoa ua ofu i le ofu paauli ma le ie vavae, ua tali, ua tali leleia lava ia i aso uma. O le tasi tagata mativa foi, e igoa iā Lasalo, ua taatia i lona faitotoa, ua lilo i le papala. O le taimi lea, o la e feola i le olaga lenei, le olaga i le tino. Lona uiga, o tagata sa feola i le tino. Fai mai laia, Ua manao tele ia e aai momoi mea na paʻū ifo i le lā o ʻai a le mauoa, a ua omai uli ua etoeto i ona papala. Ua oo foi ina oti o le tagata mativa, ona avea lea o ia e agelu i le fatafata o Aperamo. O le fatafata o Aperamo le taua i o le nofoaga, it's a place. E faaigoaina o le fatafata o Aperamo. Fai mai la ia, ua oti foi le mauoa ma ua tanu. Oti le mativa, oti le mauoa. Amen. Na oti le mativa, ave e agelu i le nofoaga le taua o le fatafata o Aperamo. Oti foi le mauoa ma ua tanu. Fai mai la ia, ua i Seoli na faataugaina ona tepa, fai mai, ua oti le, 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 foi, le mauoa, ua tanu, ua i Seoli na faataugaina. Ona tepa aʻe ai lea o ia, ua na iloa mamao atu iā Aperamo ma Lasalo i lona fatafata. Ua alaga foi atu foi o ia, ua fai atu, Loʻu tamā e, Aperaamo, ia e alofa mai ia te aʻu, ma ia e ʻauina mai Lasalo na te fufui i le tumutumu o lona tamatamaʻi lima i se vai e faamālūlūaʻi loʻu nei laulaufaiva, auā ua ou puapuagā i le mumū o le afi nei. Ona fai ane lea o Aperaamo, Loʻu atalii e, Ia e manatu, na e maua au mea lelei i le olaga, na maua foi e Lasalo o mea lelei, o, o, o mea leaga, a o lenei, ua faaolioliina ia, a ua puapuagaina oe. E le gata i nei mea uma, a ua tumau le vanu tele i lo tatou va. O le mea lea, e le masao ai, O e ua i nei, ua fia o atu ia te outou, e le masao mai foi o e ua inā ia te i matou nei. Ona fai atu lea o ia, Loʻu tamā e, ou te faatoga atu ia te oe, ina ia e ʻauina atu o ia i le aiga o loʻu tamā, auā e toalima oʻu uso, ina ia molitino atu ia te i latou, ne i latou o mai foi i lenei mea puapuagā. Ua fai ane Aperamo iā te ia, O iā te i latou Mose ma le au perofeta, ia latou faalogo i ai. A ua faapea atu ia, Loʻu tamā e Aperamo, aua, aua, ae afai e alu atu se, se tasi iā te i latou na ie ua oti, e salamo ai i latou. Ua Ua fai ane ʻo ia iā te ia, Pe afai latou te lē faalogo iā Mose ma le au perofeta, e ui lava ina tū mai se tasi na ie ua oti, latou te lē mafafai lava. Amen. O le tala lea, o lea ua e vaai mai ai, e i ai le agaga pe a uma le olaga lenei, e te oti, e le faapea ua i ai le talitonuga o nisi fai mai, ia, e oti loa mapu ai i kīgā. No, e leai se mea tau o se oti mapu i tīgā. E sesē le tala lenā. Faatoa e mapu ai tīgā pe afai e faaolaina lou agaga e te oti la ona e mapu laia i le manuia o le Atua. Amen. Ae afai te le taliaina ia, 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 ia foi Iesu, lea na fai mai i, na lagona e le, e le milionea po o pe sa lagona e le mauoa le vevela o le afi. Lona uiga, o la lava i ai le five senses foi lea o le tagata o le sogisogi, o le, o le, o le a foi, o le, o le, o, o faalogona, ma lagona, o la sa lagona. Amen. E oo lava i lona mafaufau ma lona manatu, te u faapea, ia ua uma ai o ka mangaku, you know, e, e ka ke le koe safa. A le taua mai le tala o la lava sa lagona lona alofa. La sa lagona lona alofa i ona uso fai mai e toalima ou uso. Auiga aku se isi i luga i oe koe kaʻu i ai. Ae fai mai Aperamo, e oo lava le koe alu aku o se isi i le taimi, o la i Mose ma le au perofeta. A la e tatalanoa atu ka mo Kevin nei, la e faalogologo le isi vaega. Amen. La e lava e tautau i ai, e i ai le mea e tau o Seoli, e i ai le mea e tau o le a? O le ola e faavavau, pe o la i ai le fatafata o Aperamo. I le feagaiga tuai, i totonu o le mea lea e tau o le fatafata o Aperamo ma Seoli, i le feagaiga tuai, ona e le i ai se faamagaloga o agasala. Sa agasala Aperamo, agasala Mose, agasala tagata o feagaiga tuai, ae le i faamagaloina. O le mea lenā na ala ai ona fai mai na maliu Iesu mo le faamagaloga o agasala o le tuanai, o le taimi nei ma le lumanai, faavavau. Na, ua faamagalo ai agasala o tagata nei le au faatuatua. E moʻi o i latou o tagata faatuatua i le Atua, ae sa i ai a latou agasala e le i faamagaloina. A, sa ufiufi la o latou agasala i le toto o le manu. Ae na faatoa mafai lava ona faamagaloina, fai mai laia o le tusi a Mataio, le, le molimau a Mataio, fai mai ina ua saelua le ie o le malumalu, fai mai le tala a le Tusi Paia, ua ma, a foi, ua mavaevae ai tuugamau, ua o ae agaga o i latou o e na, latou ia na maliliu le au paia. O lea faatoa o ae o i le lagi. A, lea faatoa o i le mea i le parataiso. I le feagaiga tuai, o le parataiso sa i ai faatasi ma Seoli i nofoaga e tasi. Talanoa le tala i tusi a Isaia, fai mai le tala i Isaia, ua faalauaiteleina faitotoa o Seoli. E i ai le talitonuga o le au suesue o le Tusi Paia, e le o toe i ai i le mea lea e tau o parataiso, e le o toe i ai o Seoli. O ia foi, e le o toe i ai o ia ia foi, i le mea tau o parataiso. O parataiso la ua ave i le lagi. A, lea la tatou ua tatou te aumai le mau o le Tusi Paia. Fetalai Iesu i totonu o le Luka. Amen. I totonu o le Luka. A, na taua Iesu o le parataiso lea a, pe o i le fatafata o Aperahama, o i totonu o le Luka lava, o lona mataupu e 2 3. Amen. Fuaiupu e 42 ma le 43. Fai mai le tala a le pagotā sa i le itu o, o le Alii, fai mai, ona fai mai lea o ia iā Iesu, le Alii e, ia e manatua mai iaʻu, pe a e afio mai i lou Malo. Ona fetalai atu ai lea o Iesu iā te ia, E moni, ou te fai atu iā te oe, o le aso ta te faatasi ai ma oe i le Parataiso. Ina ua maliu Iesu oti le tagata lea sa i le, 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 le pagotā, e le i tanua uma i totonu o le a? O se, o se, o se tuugamau se tasi. O lona uiga, e sese le talitonuga o tagata e faapea o la e talanoa Iesu i le oti. Leaga e le i faatasi Iesu i totonu ma, ma le tagata lea i totonu o se tuugamau se tasi. No, o la e talanoa Iesu i le nofoaga lea o Aperamo. Le mea o la i ai tagata ona o lea na alu Iesu e a, e faamagaloina ia fai mai le Tusi Paia, na oti na oo ifo i Seoli le Aso Tolu na toe tu mai ai na ia ua oti. Na alu la Iesu i Seoli. Amen. E alu e totogi agasala ia na tatou faia. Amen. So, o lea taua i i, na taua ai e Iesu Seoli, o ia foi, lea na taua i e Iesu le mea e tau o Parataiso. O le fesili, o fea o i ai le Parataiso? Amen. O fea o i ai le Parataiso i le taimi lenei? Tatou o i le tusi a 2 Korinito, o lona mataupu e 12. Amen. O le tala lea a Paulo. Amen. To amata ma le fuaiupu e 4, fai mai, Ua ou iloa foi lenā tagata, ou te le iloa pe na i le tino o ia pe le i le tino, ua silafia e le Atua. Fai mai, na segia o ia i Parataiso, ma na faalogo i upu e lē matautaua, e lē tatau foi i se tagata ona tautala i ai. O lenei tagata ou te mitamita i ai, a ou te lē mitamita iā te au tau lava o mea ua ou vaai i ai. O lea na talanoa Paulo i le, i le a foi? A, e le fuaiupu. A ta amata ma le fuaiupu muamua se i tatou iloa po, po o fea le mea la e segia i ai fai mai. Ae le tatau ona ou mitamita a o le a o le a oo atu la upu i mea na vaaia ma faaliga mai le Alii. Ua ou iloa le tasi tagata o Keriso, ua tasi le 14 o tausaga, talu ona segia o ia i le lagi tuatolu. Fai mai le tala a Paulo i le tagata lea na ia iloa, fai mai na te le iloa pe sa i le tino pe le i le tino, fai mai na alu i le lagi tuatolu. O le a la le mea na inā le lagi tuatolu? A fai mai, ou te le iloa pe na i le tino, ou te le iloa pe le i le tino, ua silafia e le Atua. Ua ou iloa foi lenā tagata, ou te le iloa pe na i le tino, o ia pe le i le tino, ua silafia e le Atua. Fai mai la ia, na segia o ia i Parataiso. Fai mai Paulo i luga o le fuaiupu e 2, o la sa alu le tagata lea segia i le lagi tuatolu, le lagi o la i ai le Atua, le lagi. Fai mai la ia, e taua e Paulo, fai mai o inā la i ai le Parataiso. O le Parataiso, e le o toe i le mea lea na i ai Seoli. Amen. Lea la e i ai le suesuega a le au Tusi Paia, faapea lo latou talitonuga, faapea o le tala a Isaia, ua faalauaitele faitotoa o Seoli. E i ai lo latou talitonuga, o la, o le mea lea sa avea ma, ma, ma nofoaga o ai foi, o le a foi, le fatafata o Aperamo, o la ua faalauaitele atu ai gā ia, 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 ia Seoli. Ah. Latou na ia talitonuga, pa o le, o le mea pito i sili ona taua lea e fia vali atu i, o lea e i ai le mea e ta'o o le paradaiso, e le o toe i o la, o la ua i le lagi le paradaiso. A oo la ina oti le tagata, le tagata amiotonu, e alu lona agaga e faatalitali i le aso lea, i le aso o le Alii. Amen. Le la tatou valivali atu a. A. I le tatou faamasinoga lea na, lea na taua i luma, a. Amen. Toe, toe, toe tasi le tatou mau lea. A, toe tusi faaaliga. Amen. Toe tasi tatou mau lea faatatau i le paradaiso. Faaaliga o lona mataupu e lua. Fuaiupu e 7. Fetalaiga a Iesu fua mai, o le ua i ai taliga inā faalogo mai ia o ia i le mea ua fetalai mai ai le Agaga i Ekalesia. O le manumalo, ou te avatua iā te ia e ai i le laau o le ola o i totonu o le paradaiso, paradaiso o le Atua. Amen. Lona uiga, a, afai e ke manumalo, a, te tumau lava se i oo i le iuga. Amen. Fai mai le tala a le Tusi Paia, o le paradaiso lea, a oo ina oti lou agaga, e ke alu i o i le mea e tau o le paradaiso. Pe te alu i le mea lea na fai mai le tala a Iesu, o le aso ta te faatasi ma oe i le paradaiso, the place, e le o toe se oli, o la ua i le, o la ua i le lagi, le paradaiso lea tatou te talanoa ai, ua o lena foi fesili se isi, a oti la le agaga o le tagata, fai mai le tala a Paulo i totonu o le Korinito, fai mai, absent from the body, present with the Lord. Fai mai a e alu ese mai lou tino, la e talanoa le tagata faaolaina, talia Iesu, fai mai a e alu ese mai lou, lou tino, ua e faatasi atu i le Alii. O lou tino, ua na o se apitaga o lou agaga i le lalolagi lenei, ua a leai sou tino, e le mafai ona fealuai lou agaga. Amen. Ua a oo lona oti le tino, ona alu ese laia o le agaga lea i totonu. O le agaga la lena o le tagata e alu i le mea e tau o paradaiso. A o le agaga la o le tagata e le i taliaina Iesu, lea na tatou faitau totonu o le Luka, pei o le mauoa, na alu i Seoli. O la la e faatalitali i ina. O la lava e mū ai i ina, po o le a lava ni mea o tutupu i totonu i ina. Fai mai le tala a Iesu e le pepe o latou ilo. Amen. A o le tagata lea, o lea i i le, i le foi, i le paradaiso. O lea lava foi la e faatalitali. A oo la ina sau Iesu, a, o tagata i totonu o le paradaiso, lea la tatou toe o atu i le Tusi a Faaaliga, pei ona ou fai atu e, e, a foi, i totonu o le Tusi Paia, o la e taua ai, ia nofoaga ia, pau lava tagata ia e aumai i i i le taimi o le faamasinoga lea, fai mai le Fuaiupu 13, ua avae foi e le sami e na oti sa i ai, ua avae foi e le oti ma Seoli e na oti sa i ai, e taitasi foi i latou ma faamasinoina e tusa ma a latou amio. Pau lava tagata ia ua aumai i le taimi o le faamasinoga lea, o tagata ia sa i Seoli ma tagata o la e oti faaleagaga e le i taliaina Iesu. Amen. Ma tagata latou te le i taliaina Iesu, o lea la ua oti o latou tagata, a, sa oti i le tino, Amen. O latou agaga la i Seoli, ma tagata o la e, o latou agaga ia oti, pei ona ou faamatalaina i luma o le tusi ai foi a Faaaliga le ono na tatou talanoa foi upu e valu, fai mai o le solofanua samasama, o le o tietie ai, o lona igoa o oti. Lona uiga e foliga o se tagata. It's a being. A, faapena foi le tala a le Tusi Paia fai mai, ua sau le solofanua sinasina o la ia i luga Iesu. A, talanoa mai, o la foi e faamatala mai o le tagata. Lana sau le solofanua sinasina. A la foi na talanoa tua, la foi e talanoa i le isi foi solofanua, ae kiekie mai la le tagata le igoa ia Oti. It's a place. Amen. O lea e taumafai e faamatala atu mea o le tino, ae faaleagaga le mataupu a. So e tauga lua itu o lou tauga lua itu foi lele e ke, e ke fetuunaiga ai le, le tulaga lenei. But I really want e, e faamanino le afiafi lenei i lau silasila le tāua o le mea na aumaia pe na laveaia mai ai oe Iesu, aua ne i e tu i le faamasinoga lea. Amen. O le faamasinoga lea, e leai ma se isi e fia tu ai. Ae o tagata la i totonu o le paradaiso. Amen. Afai o oe, a, viia le Atua pe afai e, e, e te tumau. A, aua o le mea pito i sili na no ta naunau atu ai i le taimi nei, i o tatou naunau ia tatou tumau i le Alii, ina ia ma, aua ne i a, ne i faamasinoina i tatou i, a ia faamasinoina i tatou i le nofoa faamasino o Keriso. Amen. Le faamasinoina ai a tatou galuega. Amen. O le faamasinoga la lena, fai mai le tala a le Tusi Paia, a fai ni au galuega, ua matua foi fai mai le tala a le Tusi Paia, e mulimuli mai galuega. E sao lou agaga, na e faatali laia i lau uka la e alu atu foi lele pei, pei se uka, pei se loli foi lele la e sau lana tuu mai totonu au galuega, na e faatali laia po o po o gafea o totonu o le loli na po o a, le uka o galuega po o a galuega e totoe. A, o galuega la e totoe, o lou taui lena la e talanoa le Tusi Paia. A, a o lou agaga e ala ona sao, ona o lou faatuatua iā Iesu Keriso. Mea foi na e ala ai ona taua le fai mai o le tala a Paulo, faatoa tofotofoina a galuega i le afi. A, o mea uma ia tatou te faia, mea na e ala, mea na e ala ai ona aua te tago oe e faamasino mai le galuega a Kevin, ua i ai le isi la e faapea, kama la sole mafai ona mea e faapea ma faapea. Don't! Ona foi e te le o iloa po o le a le loto na ou faia ai, a, po o la e sao lou loto, pe sese foi le loto na fai ai. O le mea la lena, na o le Atua na te faamasinoina. E a? E ala i le afi. E avatu loa laia, tofotofo uma lava tatou galuega. Amen. O le aso tofi, o le a ou talanoa ai loa i taui la e taua i totonu o le Tusi Paia, aua ne i misia le aso tofi. O lea la a ou faamatalaina ai, o la e talanoa le Tusi Paia i taui eseese. Amen. Po o a pale la e taua i le Tusi Paia, la e taua ai le a, the crown of glory. A o ai foi e agavaa lena crown of glory, ah, the crown of victory, la e talanoa i le Tusi Paia. Ah, o le tele ia o pale la e po, po, po o taui la e taua i le Tusi Paia, la tatou auiliilia la i le aso, le aso tofi. Ae o le vaega lea pito sili ona taua, pei ona ou faamanino atu i le afiafi lenei, e le tutū i latou o e ua taliaina Iesu e avea ma alii ma faaola. O i la, pei ona ou toe taua ma ou toe, a, la ou toe alu e toe, a, o tusi. O tusi ia o lo o taua i totonu i, o lo o faapea ona talatalanoa mai ai Afioga Paia a le Atua. Na le tasi le tusi lea e taua ia o le tusi o le ola. Ua i ai tagata e te uku i le aso lea faapea, o nai le tusi o le ola, siaki ifo lava matou igoa po o le tusi o le ola. E siaki uma lava tatou igoa i i. A, ia aemaise lava o matou la ia i, o au ia, I'm really sure. Amen. You know, let's put faith there. A, tatou faatuatua foi lele, mautinoa lava o lou igoa, la faamatala i le Tusi Paia, ia e fiafia outou fiafia ona ua tusia outou igoa i le ola. Amen. Latou e na talia Iesu ma faatuatua ia te ia, ua ia avatu ai lea manuia e tau ai latou fanau a le Atua. Fai mai, a ia te oe le Alo, ua ia te oe le ola e faavavau. Afai e le o ia te oe le Alo, e le o ia te oe le ola e faavavau, o le faasalaga. Amen. So, o le isi tusi la e, a, na ona toe recap mai o le tatou mataupu i le vaiaso na tea nei, o la e talanoa i le tusi o le Tulafono. Amen. Pei ona ou fai atu, e i latou o la e latou te tausi le Tulafono faapea e sao ai, ae latou te le o faatuatua iā Iesu. Amen. Hallelujah. A o lea la la faamasinoina outou i le Tulafono, ia, pe, a, atonu te i ua fiki sau laki i lena aso. A, atonu te i ua e sao ai i lau Tulafono, ae i ai le talitonuga o le fautuaga a le feagaiga fou, fai mai e leai se isi e mafai ona tausia le Tulafono. Na o le toatasi lava le tagata na fanau mai tausi le Tulafono, uma lelei le Tulafono na ona tausia, na o Iesu. Na ala ona ia sau e tausi le Tulafono, e laveaia mai ai oe i le aso lea. Le aso lea, e leai ma se isi e fia tu ai. Amen. So o le isi tusi o lo o taua i totonu o le Tusi Paia, a o lo o taua i totonu o tusi o galuega. Amen. Haleluia, totonu o le tusi a galuega, na e taua ai foi i totonu o le Faaaliga, faatasi ai foi ma le tusi o le 2 Korinito 10, 1 fuaiupu 15 fai mai, o lenei, e le se mea tele pe a liua ana auauna, peiseai o auauna a le amiotonu i latou, o lo latou iuga e tusa ma a latou galuega. Amen. Pei o le vaega lea na ou talanoa atu ai ananei, o lea e talanoa Paulo i i, o la e talanoa i aposetolo pepelo. A, o latou la, la a e faitau le context o le tusi lea, o la e talanoa Paulo i a foi, i aposetolo pepelo, tatou o i ngā. Amen. Le 2 Korinito, lona mataupu 11. Amen. Haleluia. Fuaiupu 15 a. Fai mai le tala a Paulo i le fuaiupu 13 faasolo fai mai, Auā o i latou o aposetolo pepelo i latou, o le aufaigaluega oleole, ua lina i latou e i latou ma aposetolo a, a Keriso. E le se mea foi lea e ofo ai, auā o Satani lava ua liua o ia e ia ma agelu o le malamalama. O lenei, e le se mea tele pe a liua ana, ana auauna peiseai o auauna a le amiotonu i latou, o lo latou iuga e tusa ma a latou galuega. Amen. O le, i, i totonu i i, o lea e faamatala ai e Paulo tagata ia ua fai mai o latou o aposetolo. Fai mai le tala a Paulo, i fai mai o aposetolo pepelo i latou, fai mai o Satani, ua sau foi e pei o le agelu o le malamalama, fai mai la ia, e le o se mea e ofo ai la, pe afai e vaai atu e pei lava o mea a Keriso, Pei lava o Iesu le faiga o a foi o mea a le au aposetolo la. Amen. O le uiga la lena le tala a Paulo lea fai mai lea i fai mai, e, e faailoa uma lava i le iuga o a latou galuega. E maua uma i le, le tulaga o galuega. Ona o le aposetolo i totonu o le Tusi Paia. Amen. I totonu o le aposetolo, e i le aposetolo e toa-12, amen, toa-12 foi lele a Iesu, a the, a the apostle of the lamb, a aposetolo a le tamai mamoe, ma Paulo. A outou vaai iā Paulo, o le, o le qualification o le tagata e avea ma aposetolo i le talitonuga faa-Iutaia, o le tagata na vaai iā Iesu. Yes, i totonu o tusitusiga a le Tusi Paia, sa taumafai Paulo e a foi no le mea, e defend lona, le avea o ia ma aposetolo, e ala lea i le tago faamatala ia le mea na tupu ia te ia ma fai atu, na ou vaai iā Iesu, mea foi na na ala ai na alu i o, taumafai e ta'u i o, i, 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 i le isi au aposetolo a, a Iesu e toa-12 ma taumafai e faamatala i ai, e sa'o o ia na vaai iā Iesu, aisea? Ona o le tagata aposetolo, e pei o lona qualification lea, o le tagata na feoai pe na vaai iā Iesu. Mea na e te vaai ai e le o taua ia Timoteo o se aposetolo. Amen. E toatele o isi tagata e le o taua o ni aposetolo i totonu o le tusitusiga a le Tusi Paia. Na o Paulo lava la e taua, a, o le aposetolo aisea? Ona o lana taua e Paulo, ma taumafai Paulo e faailoa, o ia na vaai iā Iesu, o le mea la lena e ala ai ona qualify o ia e avea ma aposetolo. Aisea? Ona na vaai iā, iā Iesu, e ala ona vaai i le faaaliga. Amen. Ou te le o fai atu la, e i lou talitonuga, o lea e toatele aposetolo i le taimi lenei, o i latou o e na vaai iā Iesu i le faaaliga, pe na asiasi ai Iesu i se miti, po o le a lava se mea na vaai ai iā Iesu, ae sa i ai le la encounter ma Iesu, o le mafuaaga la lena, po o le qualification lena o le aposetolo la i totonu o le Tusi Paia. Amen. So, o le mea la lena lea e naunau mai Paulo i i, fai mai, e iloa uma lava la i galuega. Ah, ia ua toatele nisi ua fai mai o latou o aposetolo. Ah, ia, faamasino ia le Atua i lena vaega, e iloa i latou galuega. Amen. So, o le tusi la lena, ah, lea e taumafai Paulo i fai mai e iloa uma i galuega. Po o le a lava lau galuega faaapostolo la i nei, o le a le faamasinoina se polokalame, a o le mea pito i sili ona taua, ia oo atu i le taimi lea, o au galuega uma lava e faamasinoina. Amen. Lea la e faamasinoina i tua i ina. O le isi tusi la e tusia, fai mai o le tusi o mea lilo. Amen. The Book of Secrets. A, i totonu o le tusi o Roma. Amen. Lea ua toe alu toe aumai ona e tāua. E ao ona, ona o se taimi muamua lea ou te iloa faatoa tatou oo i lea mataupu. Ia e ao ona tatou toe o toe digest lelei ia nai vaega na tatou talanoa ai, ina ia mafai ona tatala ai lo tatou malamalama, ia aemaise foi, ia ina ia mafai ona ona tatou tutumau. Fai mai le tala a Paulo i le tusi lea a Roma, sa tatau ona ou alu ia Roma, Roma lona mataupu e 8, fuaiupu e 17. Amen. Fai mai le tala, auā, amen, 8 fuaiupu, Amen. Hallelujah. Sorry. O le Luka. Luka, o le fetalaiga a Iesu. O Luka o lona mataupu e 8, fuaiupu e 17, nana fetalai e Iesu anei fai mai ea, e leai se mea lilo e lē faaalia. A fai mai, auā e leai se mea lilo e lē faaalia, e leai foi se mea natia e lē faailoa, ae ui ina faaalia. O lenei ia outou pe a faapea, pe a faapea lo outou faalogo, auā o se ua i ai mea e foaina mai iā te ia, a o se ua leai se mea e aveesea iā te ia o mea ua peiseai ua iā te ia. E ese le tāua o mea lilo uma lava. Pei ona ou taua le vaiaso lea na tea nei, aua ne i e faapea o lau mea na e nanā i le taimi lenei, le mea lilo la i nei e oo lava afai o oe o le faipisinisi, amen, a o lou tuua i luga o le kau o le taavale, ia po o le ova foi o lau, a, o lou tuuga i luga o le kau o le taavale, amen. Fai mai le tala a le Tusi Paia, na te maua uma tagata nei i le aso o le faamasinoga. Amen. E ala ia latou amio piopio. Faamasinoina uma lava o kau faa, o kau faalilolilo. Amen. E lavea ai foi tua i le au faamasinoga lea o taimi foi lea tatou lavea ai tatou ave taxi. Amen. Afai o oe e te ave taxi, faaeteete i le mea lea o lou iloa sa tatau lava ona $4, a o le a e tago lava sii i le $6. A, o tamai mea na, ne i e faapea oe e le faamasinoina, ae o le mea lena e faasalaina iā oe e le Atua, e faamasinoina mea lilo uma, e leai se mea e natia i le aso lea. Amen. Tatou matua, lau, lau faitama faapito na i ai i le taimi lenei. Amen. O a foi mea uma lava. Amen. Hallelujah. E faamasinoina uma le aso lea. All the secrets. Amen. Me le ala ai ona, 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 ona tāua lea, le honest. Amen. Le taimi lenei, e oo foi i itula faigaluega. Pei ona ou taua le vaiaso lea na tea nei, se tasi o atalii faaleagaga, you know, sa faapea ona alu e faigaluega. Alu si tama e faigaluega. Ia, ae, ae a foi loa le mea, e pei e, a foi no le mea, laku ae, ae tagofi tusa e uma galuega i le ta o le a foi. E uma galuega i le ta o le, o le 11. 12 a tasi, itula e lua i nei, tusa o itula tafafao na o le aufaigaluega. Ae ko, toeitiiti 10, a 30 le aufaigaluega, tafafao uma le taimi na, faatalitali le ovataimi i le po. A, e pei o itula ia lima aso o le vaiaso. Amen. La e faapea a latou, ai o le saoga lea, o, o, o le manuia lea mai le Alii, tafafao tonu i, a ua uma le valu itula e faigaluega ai. A, ae o le taumafai e fai ovataimi ina ia tele le tupe maua. O mea na, Aua te tauiga faatasi ma lenei lalolagi. A, afai ua uma lou taimi manava, uma, uma, o la e silasila le Atua, o ia e faamasino i galuega na e te faia. E oo lava i mea e te faia i totonu o lou fale faigaluega, totonu o lou aiga, e oo i lou tapenaina o le tou falesa. Amen. Afai e te tapenaina le falesa i le mea lilo, amen, ma lou loto e sao i le Atua, o la la a maua la lou taui i le Alii, aua e le faamasinoina oe i i ae faamasino a. A o le auvaega la ia e o e fai mea foi i luma o le vaaiga o tagata, amen, faapea latou e maua se latou taui, e faamasinoina uma i tua i i le faamasinoga lea a. O mea lilo uma, o mea faalilolilo, ia e leai ma se isi e alo ai i le aso lea i luma o le Atua. O le isi vaega ou te fia taua, o lea e taua tonu i i, a, o le tusi na ia The Book of Secrets, a, na e taua, lea na ou taua i le vaiaso lea na tea nei, ma le, ma upu, ma, ma lafa ma le tusi o tatou upu, upu tatou te tautala ai, a, na e fai mai le tala a Iesu, fai mai, a ou te fai atu ia te outou, o upu faatauvaa uma e faia e tagata, latou te talatala atu ai i le tala i le aso faamasino. O le upu la lea tatou te, a, tatou tala foi ia lea e fai, a, a faatauvaa ma tala foi ia tatou te fai i tau pelopelo ma tatou e oo lava i lau polomisi na fai i lou atalii ma lou afafine. I lau polomisi na fai ai, aua ne i galo ia te oe, faamasinoina ai oe i le aso lea. A, pa, o le, oi, e le faamasinoina ai oe, ua lou talitonu, ke le kū le faamasinoga lea. Amen. Ua uma ona, ona faamamaina au agasala e Iesu Keriso. O le uiga lena na ala ai ona fai mai e talia Iesu, a. Ae aua foi ne i galo ia te i tatou, Se i uma tatou talanoa i le aso kofi, i le mea e ala ai ona soloia o tatou igoa mai le tusi o le ola. Amen. Le talia o Iesu, ae ese le olaga e ola ai. A, mea na e fai mai le tala a le Tusi Paia, a ua e vevela, vevela, a ua e malili, malili, ae aua e te faaliugalua aua e feagu oe i fafo i le Atua. Amen. Talanoa atu se faaaliga, a, fai mai, aemaise lava tatou ia, talia Iesu, ona eva loa le laufau malu. A, ua i ai isi tagata na message mai ia te au, faafefea la au lea na ou taliaina Iesu i le tala o le faaolataga ou alu ai, ia ua toe foi lava lea ua toe ola i le olaga lenei lenei. Fai mai le tala a le Tusi Paia e le o i latou uma o e fai mai le Alii e le Alii e, e sao i le Malo o le Atua. E le o i latou uma, na o le na faia le finagalo o lona Tama. Amen. So talia la Iesu ma fai le finagalo o le Atua. Amen. E te le atoatoa a na iloa e le Atua. Amen. Lou ola taumafai ma lou ola naunau i le Atua o le, o le auga atoa o ua toatele e taumafai e agasala ona faatoese laia. Ah, ua le toatele na, ia lafo mai, ia ou te le mafaia. Ona taumafai laia e agasala, fai pea le agasala, ona sau laia faamaualalo i luma o le Atua. But no, o le olaga, e tatau ona e ola paia i le Atua, ae a e agasala, ona e faamaualalo laia. When you sin, ah, ae le o lou try to sin, ona e repent laia. No, E te ola mamā i le Atua, ae a e agasala, ona e faamaualalo lea i luma o le Atua. That's the point. Amen. E faapena lo tatou ola savavali i luma o le Atua. Amen. As I promise, e, o toe fia foi i tua i le tusi lea. O talanoa ai i le, i le sauga lea a Iesu ma le, a, ma le a foi. Ma i, i le sau Iesu e avatu oe, a. Ona e tāua ia lana lea na tatou talanoa i lou tino, o lou loto ma lou agaga. O lea loa la tatou tilotilo i i, i le mafuaaga na ala ai na fai mai Paulo, ia sau le aso o le Alii, ua atoatoa outou i le tino, i le loto, ma le agaga. Lea na tatou talanoa i tatou Bible study foi ie, e le a, faasatauro manaoga o lou tino, faafouina lou mafaufau i lou loto, a ia faaolaina lou agaga. Amen. So, fai mai le tusi lea a Tesalonia, o le tala lea a Paulo, o le tasi lea o reference o le toe sau o Iesu, tatou faitau, lea la la faitau o le context o le tusi, ma e vaai mai ai i, i le naunau o Paulo ia te i tatou. Fai mai le tala a Paulo, Ou te loto ina ia outou iloa le auuso e, i le mataupu i e o momoe po o i latou o la ua feoti, e faaigoa e Paulo o e o la e momoe, fai mai, Ina ne i outou faanoanoa pei o isi e leai so latou faamoemoe. Auā afai tatou te talitonu ua maliu Iesū ma toe tu mai, e faapea foi ona aumaia e le Atua faatasi ma ia e o momoe ona o Iesū. Matou te fai atu foi lenei mea ia te outou i le afioga a le Alii, o i tatou o e ola ma totoe, pe afio mai le Alii, tatou te le muamua i e o momoe. Fai mai a sau Iesu, e le muamua tatou le feola pe afai te i ua sau Iesu gagei, o tatou le feola, fai mai e muamua i latou o la e a? Lana feoti ia Keriso fai mai, ia e maua mai le uiga o le fuaiupu mai. Matou te fai atu lenei mea ia te outou i le afioga a le Alii, o i tatou o e ola ma totoe, pe afio mai le Alii, tatou te le muamua i e o momoe, auā e afio ifo mai le lagi le Alii lava, ma le alaga ma le leo o le agelu sili, ma le pū a le Atua, e muamua foi ona toe tutū mai o e ua oti o iā Keriso. Pau lava lea o ituaiga tagata e tutū mai i. O e ua oti o iā Keriso, e le tutū mai ai na o isi. Afai o tagata na feoti e le i taliaina Iesu e avea ma Alii ma Faaola, e le tutū mai la i i le, le, i le vaega lea, o le siitiaga lea o le Ekalesia. Amen. Na o e o oti o iā Keriso fai mai la ia, ona faafuasei lea, Amen. Fai mai le tala a Paulo, ona faafuasei lea ona aveina ae o i tatou o e ola ma totoe, faatasi ma i latou i ao ina ia fetaiaʻi ma le Alii i le va nimonimo, ona tatou faatasi pea lava lea ma le Alii. Amen. O le tala lea a Paulo, fai mai le tala a Paulo fai usulu fai mai, o lenei, ia outou fefaamafanafanaai i nei mea. Amen. Ia, ia, e pei e, a foi, faamalosi, faamanatu i ai, ei, e i le aso e sau ai le Alii, ave tatou i le lagi. E pei o se tala fiafia lea i le Ekalesia, e i ai le aso o le Alii. Amen. Lea la fai mai, ia o fai mai o lenei, ia outou fefaamafanafana i nei mea, ia foi nei upu. Tatou o loa i le mataupu lea, e lima. Amen. Fai mai le tala a Paulo, a o aso ma tausaga, e le aoga ia te outou le auusoe, ona ou te tusi atu ai ia te outou. Auā ua outou iloa lelei lava, o le aso o le Alii e pei o le gaoi i le pō, e faapea ona oo mai ai, auā pe a latou fai ane, o lo o filemu ua le afaina, ona oo lea ia te i latou o le fano faafuasei, faapei o le faatigā o le fafine tō a fanau mai, latou te lē sosola ai lava. O le uiga o le tala a Paulo, lea la ou tago e faa toe paraphrase atu le faiga o le tala a Paulo, e le aoga ia te outou aso, pe, pe, pe o le faakaitaiga, e le aoga ia, ia tatou kerisiano ni faailoga, po o se taimi po o se aso, aisea? Ona o le tagata kerisiano, fai mai o le aso lea e pei o le sau o le gaoi. O lona uiga, e te tapena i taimi uma, ao atoa ma le pō, e tapena oe ona o le aso lea e pei o le sau o le gaoi. Amen. Ua i ai se gaoiga faagaoi atu ia te oe o le a alu atu e gaoi mai lou fale? No, e te le iloa le taimi e sau ai. Mea na e fai mai le tala a Paulo, e le taua ia te outou aso ma tausaga. Aisea? E le taua ia te i tatou in terms o le, o, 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 i, i, i le mataupu lea, ona e tupu faafuasei. E oo lava iā Paulo, o. O le mea lena na ala ai ona naunau Paulo, fai mai ua fia alu faatasi ma le Alii, ua tuai ona oo mai le aso lea. Aisea? E oo foi ia Paulo i le taimi lea, o la foi na tapena Paulo, e moe a Paulo, po o la e tapena Paulo po o la la sau le Alii. Ona e le o iloa o le, o, o le uiga po o le natura lena o Paulo na i ai i i. A. O le mea la lena ina ua oo mai i i le, i le, i le foi, i le fuaiupu le 17 fai mai, ia tatalo e le aunoa, ia outou faafetai i mea uma lava, auā o le finagalo lea o le Atua ia te outou iā Keriso Iesu. Fai mai loa le fuaiupu e 23 lea, fai mai, ia atoatoa ona faapaiaina o outou e le Atua lava e ona le manuia, ia tausia lava lo outou agaga, Amen. Le agaga lea na fai atu ia te outou, fai mai le tala a Iesu ia Nikotemo, ia e toe fanau. Fanau le agaga, talia Iesu e avea ma Alii ma Faaola, ona fanau lea o lou agaga. Amen. Lea na tatou talanoa ai i tatou mataupu foi e a. Fai mai, a lo outou agaga atoa uma i le ma le loto, o le, o la, o lou loto, a, po o lou mafaufau, atoa ma le tino. Ia le matauleagaina i le afio mai o lo tatou Alii o Iesu Keriso. Amen. I le mataupu muamua, i le mataupu e fa na i luma atu, o la e talanoa i le sau o Iesu e ave le Ekalesia. I i le mataupu e lima, o lea ua talanoa ai Paulo, ia foi mai ia sau le Alii, e le matauleagaina lou agaga, a ia atoa lou agaga, tausi lou agaga e ala i meaai faaleagaga, faatasi ai foi ma le a, ma lou loto faafou lou mafaufau, le tala a Paulo, ma le tala a Paulo, do not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Fai mai, aua ne i outou uiga faatasi ma lenei lalolagi, ae ia toe fuataina e ala i outou a, mafaufau. Sui le mafaufau, sui le upu a le Atua. A, e liua ai o tatou tagata avea ma tagata fou, na fai mai laia, fai mai, atoa ma le tino. E i ai galuega a le tino, fai mai le tala Tusi Paia o galuega a le tino e oti ai. Amen. O tatou tino, e i ai o latou tuuinanau. Le fai mai le tala a Paulo ou te oti i aso fai soo. A, o lou tino la, e i ai tuuinanauga o lou tino. Amen. E i ai le mea manao ai le tino. Ona e i ai le natura o le tino, o le sinful nature. A. O le tino, o le mataupu la lea, e, e, e ao ona e tapena ai oe. Tapena lou agaga, tapena faafou lou mafaufau, o toe mafaufau i nā mea. Faatasi foi la, ma tuuinanauga o le tino. Amen. Hallelujah. O tou iloa ma tuuinanauga o le tino. La e fai mai o le faitaaga, o le mulilua. Amen. La, la, la e talanoa i le tusi a Kalatia. Amen. La e talanoa i galuega a le tino ma tuuinanauga o le tino. Fai mai laia, e le faia, i latou o e faia ia, ia, ia foi, faitaaga o le pepelo ma, ma e le fai le malo o le Atua mo latou. Amen. Hallelujah. O, o lea ua sao lava tatou Afioga Paia a le Atua, ina ia mafai ona e tilotilo lava oe i totonu i, ona tago lava lea o oe e fai le faamasinoga o oe. Ua outou manatua le fetalaiga a Iesu la e fai mai, ia e faamasino oe ia te oe. Amen. Tago oe e faamasino oe. Faamasino oe po o le a lau faaiuga e fai ia te oe ina ia oo mai le aso lea. Aua e toatele ni tagata ua fai mai ia te au, Kevin, faafefea la au lea ou te talia Iesu, a le faapea ma faapea lou olaga, o lea ou te faia lava tuiga i nei, ou te sao la i le lagi? Fai mai le tala a Iesu, tago la oe e faamasino oe. A e tago e fai lau faamasinoga, o le a sou iloa? E te sao la oe i le lagi pe a e fai, fai se faamasinoga o oe? Amen. A e fai ke faamasinoga atuga oe e te le sao, ia lona uiga la ai o le tali lena. Oh, a o le uiga o lau tala, tago oe faamasino oe, ia honest lou taliaina o Iesu e avea ma Alii ma Faaola. Ua i ai lou talitonuga, toatele i latou na talia Iesu, ua taugofie tele le talalelei i le taimi nei. Toatele o tagata na ona talia o Iesu, toe foi lava toe fai le mea ua masani ai. E le moni la lo latou taliaina o Iesu. O le isi vaega, o le talia o Iesu, ae sese le, le, le a foi, ia, pe, ia, pe le o sao foi le diet faaleagaga la e tausami ai nei tagata faaleagaga. E taua lava, pei ona ou fai atu, o mea uma lava le Tusi Paia, e auga uma iā Iesu. A, e pei o le mea lena lea e tau tulituli atu ai le tatou aoaoga i le afiafi lenei, e tasi lava le mea tatou te o i le taimi nei, ia e maua Iesu. Ia e maua Iesu. E po o le a lava nisi aoaoga ma nisi mea lenei, pito i sili na taua ia te au. Ia sau le Alii, o la ua atoatoa na faapaiaina o ia foi tatou, o lo ua ola, fanau fouina lou agaga ia Iesu Keriso, faatasi ai ma lou tino. ma lou mafaufau, ia faapea ona e ola faapaiaina i luma o le Atua. Lea la e talanoa ai Paulo i o le uiga na fai mai, ia le matauleagaina i le afio mai o lo tatou Alii o Iesu Keriso. Amen. Ia aua ne i tauleagaina oe lona uiga, o aso uma, ma taimi uma, e te vaai i lou mafaufau, te vaai i lou agaga, Amen, se upu e fafaga ai lou agaga, aemaise ou tuuinanauga faaletino. O le, o, le, o, o, o tatou uma lava, e, e i ai o tatou tuuinanauga faaletino, ona o lea tatou te ola i le tino. O le natura ia o le tino. Fai mai le tala a le Tusi Paia, fai mai o le natura o le tino le agasala. The nature of flesh is sin. Ah, pei o le natura o le, o le taifau. Ah, o le natura o le taifau, o le ou. A, o le taimi uma lava e te faalogo ai e ou le taifau aisea? Ona o lona natura lena. Faapena foi la le tino. O le tino lava ia, e tuuinanau ana ia e fai le agasala. Amen. E tuuinanau ana ia e fai le agasala. E manao lava le tino e mulilua. E manao lava le tino e fai le mea lea. A, ae a oo nei ina faafou lou mafaufau, e alu alu lava, e fou lou mafaufau, ma le toe a, ma matuai le toe lagona ia tuuinanauga o le tino aisea? O la ua fou lou mafaufau, aua e ala ana tuuinanau le tino, ona o le mafaufau ai fua. Amen. Vilivili a tifaga a le isi i luga o lona mafaufau, alu fai le mea sese, talu ai lea, le mafaufau ai fua. Ae a faafou lona mafaufau i le upu a le Atua, ma vaai i ia, ia ola paia i luma o le Atua, Amen. O le tele o taimi e ta te le manao e, e, e a foi, ona o le toatele o nisi, e pei o le latou auaunaga i le Atua, se e pei se, pei se ola faasala foi lele, ia faataitaiga, lau avatua la le faataitaiga. I le isi tagata ou te faalogo mai, ua maimau tupe le lotu, faataitaiga. E pei o latou tupe la e ave i le lotu, e pei o la e ave ma le oi. E pei e foliga o la e faasala foi lele, e pei o le auaunaga i le Atua, o se, o se avega mamafa foi lele. Maimau tupe fai i le Atua, maimau le taimi i le alu i le lotu, maimau. Tusa e pei o la e faasala o latou tagata. Amen. Ae a oo nei ina e iloa le mea na faia e Iesu mo oe, ma le alofa o le Atua, ou te fai atu ia te oe, o le ave o ou tupe i le lotu e le o se mea i le galuega a le Atua, e le o se mea faaleaoga. Aisea? Pe a sao lou iloa o le Atua, ma e iloa le tele o le alofa o le Atua, e le o manao le Atua e te alu i Seoli, e le o manao, e le faapea lau totogiina, ua fai mai le tala a le Tusi Paia, o le, o, o, o le a foi, fai mai, auā ua agasala le lalolagi uma, ma ua le oo ai le viiga i le Atua. Fai mai, o Iesu, o le meaalofa po o le ola e faavavau, o le meaalofa foaifuaina mai e le Atua e ala i Lona Alo o Iesu Keriso. Te manao e faauma le tatou polokalame i le, i le afiafi nei, te fia faitaua le tusi lenei, Ioane 3. Amen. Muamua le Ioane. Mataupu e 3, 11, faitaua mai le fuaiupu e 11 e faasolo i lalo, a, e ana i 13. Muamua le Ioane, lona mataupu e 5, sorry, fuaiupu e 11. Amata mai le fuaiupu e 10 faasolo i lalo 13 fai mai. O le faatuatua, mai o le faatuatua i le Alo, o le Atua, ua i totonu ia te ia le molimau. O le lē talitonu i le Atua ua ia faia o ia ma pepelo, auā e le i talitonu ia i le mau na molimau mai ai e le Atua i lona lava Alo. O lenei foi le mau, ua foaina mai e le Atua ia te i tatou le ola e faavavau. O le ola lava lea ua i lona Alo. O le o iā te ia le Alo, o iā te ia le ola. O le e le o iā te ia le Alo, e le o iā te ia le ola. Fai mai, Ua ou tusi atu nei mea iā te outou, o e faatuatua i le suafa o le Alo o le Atua, ina ia outou iloa ai, ua iā te outou le ola e faavavau. Afai o lea e te maimoa mai le afiafi lenei, ua iā, ua, ua e, ua, o na ua e talitonu iā Iesu, ua e iloa o ia, fai mai le tala a le Tusi Paia, o na ua iā te oe le ola e faavavau, o na ua iā te oe, la e faailoa mai ma faamautū mai iā te oe, o na ua iā te oe le ola e faavavau. Aua ne i toe maʻimaua lou avanoa, aua ne i toe lusia, pe toe maʻimaua le avanoa o le faaolataga ua e maua iā Keriso. Totonu o le mataupu lea, le fuaiupu 14, te fia faitaua e tāua o le mea lea e talanoa mai le fuaiupu lea. A, foi mai. Fai mai le fuaiupu lea, faamau lalo tusi lea e taua mo oe e te faitau ai ma e malamalama agai i le fuaiupu e 21. I want to read it because e, e taua ia, taua ia, a, fai mai. E pei ona siitia i luga e Mose o le gata i le vao, e ao ina faapea ona siitia i luga o le atalii o le tagata, ina ia le fano le tasi e faatuatua ia te ia, a ia maua le ola e faavavau. Auā ua faapea lava ona alofa mai o le Atua i le lalolagi, ua ia aumai ai lona atalii e toatasi ina ia le fano se tasi e faatuatua ia te ia, a ia maua e ia le ola e faavavau. Auā e le i auina mai e le Atua lona atalii i le lalolagi ina ia faasala i le lalolagi, a ia faaolaina le lalolagi ia te ia. O le faatuatua ia, o le faatuatua ia te ia, e le faasala la, e le faasalaina o ia, a o le lē faatuatua, ua nofo sala nei lava o ia, auā e le i faatuatua lava ia i le igoa o le Atalii e toatasi o le Atua. Amen. Man, se loka gaugau lenei mataupu o le faaolataga. Amen. A tuu ai se isi fea sao, o le tele ia o mataupu, e i ai mataupu o le lalolagi lenei, mataupu mai le Tusi Paia, la ua aoaoina e toatele o tagata, o le prosperity, o le tele o mea. Yeah, it's nice because they all part of the gospel. But so important le mea na sau Iesu, o le faaolataga mo oe ma lou aiga. Aemaise tagata. La e manao Iesu e faaolaina, aua o le mea lena na maliu ai Iesu, na maliu Iesu ina ia o tatou maua le ola e faavavau. Lea, ou te naunau e au ia fuaiupu 19, foi mai, o le faasala foi lenei, ina ua oo mai le malamalama i le lalolagi, a o tagata e sili lo latou manao i le pōuliuli i lo latou manao i le malamalama, auā e leaga a latou amio. Auā o i latou uma o e fai mea leaga e ʻinoʻino i latou i le malamalama, e le o mai foi i le malamalama, ne i faailoa a latou amio. A o le ua faamaoni ana mea e fai, e sau lava ʻo ia i le malamalama, ia faaalia ana amio ina ua tatau i le Atua. Amen. Ke iloa le agasala lea na tatou faia, aua tatou te gagā leaga e, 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 a foi, e, e a foi, o le mea na tau o le ola o le pōliuli. A ia tatou o mai le malamalama ma faailoa i le Atua a tatou agasala. Fai mai a tatou faamaoni e tautau a tatou agasala i le Atua, le a lava lau agasala na e fai. A tatou faamaoni, ma le tatou Tusi Paia, e faamaoni foi le Atua e faamagalo ma faagalo. Amen. O le auga atoa o le tau talatalanoa atu lenei afiafi, o le faamasinoga lea na tatou talanoa ai, le faamasinoga a Iesu, nofoa-alii o Iesu Keriso, o le faamasinoga lena mo oe, o e o la e sa i le paradaiso, o i latou na lea o le a faamasinoina i ina, e maua outou tauhi, tatou. A, ia kaui, afai na faaolaina se isi ia oe, maua lau kaui. Afai o galuega e oo i le ipuvai na e avea, maua lau kaui. A o i latou ia i tua o le faamasinoga lausinasina, e le o mai ai tagata la i totonu o le paradaiso, le nofoaga i le paradaiso. Na o tagata na oti i le sami, o i latou na, la i totonu o Seoli, faatasi i Moti. Lea la e tutū mai le faamasinoga lea i tua o le sinasina. O i ina na tau faamautu le afiafi nei, ina ia vavae faamasinoga nei e lua, ina ia e ola saoloto, ma e ola la e te malamalama. Amen. Ua o le isi mea lea e ala ai ona maluelue tatou, ona tatou te le iloa le tatou faaolataga lea tatou te ola ai. Tatou te le o iloa foi le tatou talalelei. Amen. O le tele ia o nisi o kerisiano, e ala ona maluelue ona seetia i le tele o nisi o aoaoga, ona latou te le o iloa le latou faaolataga pe latou te le o iloa le mea na fai e Iesu mo latou. Amen. Ia a o lea ua tatou iloa i lenei afiafi. Amen. Haleluia. Faaiu atu ai le tatou polokalame i lenei afiafi. Amen. O se vaega lena na ou manao ou te paia ae le i alu loa le tatou polokalame e toe faamautu lelei se kulu lea o le mataupu lea. Ia na tatou o loa la, o le aso tofi la. O le a ou talanoa ai mo mea o taui, rewards, a, po o a taui la e taua i le Tusi Paia mo tagata amiotonu ia ma tagata na ola mo le Alii. Amen. O tatou uma lava o e sa faapea ona ona taliaina Iesu e avea ma Alii ma, ma, ma Faaola o tatou galuega, o a taui la e taua i le Tusi Paia, ia, na e iloa lea e oe po o le a sou taui, pe maua sou taui aua e uma ifo ua e iloa foi po o le a lau mea na e fai. A, amen. A tatou talanoa ai la le Aso Tofi. Amen. Faamanuia le Atua ia te outou. Tatou aoga na nei afiafi, ia faamautu nisi o tatou mataupu na e pei ona talanoa muamua ai. Amen. Tatou faafoi le viiga faafetai i le Atua. Thank God for Jesus. Amen. Faafetai i le Atua ona o Iesu. Amen. La tatou tatalo le Atua le matou Tama. Faafetai i lenei afiafi, faafetai i lau upu na talatalaina ma faamaninoino foi, Tama, ina ia o matou malamalama. Mea silisili ua e faia ma le faaolataga e ala iā Iesu Keriso, ua faapea ona faamalamalamaina ai o matou tagata, ina ia o matou iloa le loloto ma le lautele o lou finagalo mo i matou aemaise lou alofa tunoa ma le faaolataga ua uma ona e faia ma faamanatu i o matou tagata e leai se faasala o iā Keriso, ia faapea ona matou ola tapena i le ao atoa ma le po, ia faapea ona tuuina atu o matou tagata iā te oe ma tapenapena, auā ia faapea ona oo mai le aso o la afio, ua lava tapenaina o matou tagata. Ia faafoi le viiga iā te oe, faamanuina le suafa o Iesu Keriso, lo matou Alii ma lo matou Faaola, faafetai mo le matou aoaoga lenei afiafi, ona o le suafa o Iesu Keriso ua ole ma valaau atu ai nei. Amene ma amene. Haleluia! Ia, o le tatou polokalame lena mo lenei afiafi taumafai e, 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 a foi, e fai muamua le itu lea, ia, tatou o loa laia i isi tatou mataupu foi lele, a la ua uma uma ua i ai lou malamalamaaga i nei mataupu aua o se taimi muamua, ia, ae lelei lava foi ia, le, le lava tapena ai o lou silafia. Ma tatalo foi i le Atua. A, Faitau le tatou tusi a Faaaliga, aua o lea o le a tatou o tatou talatalanoa i mataupu tau taui. Ia o le a foi le taui e maua e le tagata o lo o taua i totonu o le Tusi Paia ma faailoa atu foi Afioga Paia a le Atua, ia ae aemaise foi la tatou talatalanoa foi i le Mileniuma, ia ma nisi o mataupu o lo o i totonu o le Tusi Paia ina ia mafai ona i ai lo tatou iloa, aua a tatou iloa, ia ona faigofie foi laia o le tatou ola auauna i le Atua, aua fai mai ua fano ou tagata ona o le leai o se malamalama, ae a maua lou malamalama, o le a e auauna fiafia foi i le Atua, ma lou silafiaina, o le Atua lea e te auauna i ai, o le Atua e faamaoni i Lana upu ma faataunuu. Faamanuia le Atua ia te outou Samoa, tatou toe feiloai i se taimi o lumanai, ia, mo le taimi nei, ia o le tatou polokalame lena, Kevin Uluiva lenei, alofa tele mo oe, faasoifua ia. O te viia oe lou Atua mamalu, o lou olo maualuga lava oe. O te pese ia te oe lou Atua malosi, o lou papa ma lou lafitaga. O te viia.